Za mamu. Moja mama voli fine parfeme. Dobro bi je došlo nešto za protiv bora. Mami ću kupiti kremu sa zaštitnim faktorom. Uskoro ide u Afriku pa će dobro doći. I mirisno mlijeko za tijelo uvijek dobro dođe ženama. Sad idem mužu odabrat nešto, ne znam još što. Nemam nikakvu ideju. Kupit ću mu ovo. Taman je i dugačko i toplo. Čekaj, polako, Borna. A dobro, to je najveći, ne možemo baš možda najvećeg. Čekaj, idemo vidjeti, možda neki mrvicu manji. Čekaj. Ovo je duplo manje. Može. I ti kaj ćemo uzeti? Bravo. Ja bi uzela nekakvu pretplatu za kćer da može dolaziti u kino. Hvala ženja, doviđenja.